Nyoe kar lom. Nyoe lôn balek lom lagèe jameun. Peue teurimong keu lôn. Nyang tanyong bak latih nyan Allah. Teurimong lôn lom, ya Allah. Lagèe jameun. Fasami'a qailan yaqulu, maka mendengar ia akan yang berkata, berkata ia. Wala yara syakhsan, dan tidak melihat ia akan seorang. Dudoe ka geudeungoe su, tapi hana ureueng. Ha, geudeungoe su tan u, "Ahbabtana fa ahbabnaka." Engkau cintai akan kami, maka aku cinta akan kamu. "Wa taraktana," dan engkau tinggal akan kami, "fataraknaka," maka kamu tinggal akan kamu. Ha, nyan jawaban. Ha. Dulu kamu cintai saya, ha, maka saya cintai kamu. Setelah itu kau jauhi saya, kau tinggalkan aku, maka aku tinggalkan kamu. Ha, ya beuna ya Allah. Hai meunyoe kah hana kakubah lôn, ilôn pih han kakubah kah. Tapi meunyoe kakubah lôn, ilôn pih kukubah kah. Kubah. Lagèe jih cerita, puh. Nyak mané jeumue keuh. Ya, boleh. Han katém ilôn, han kutem sit ka. Katém han kutem ilôn, ilôn pih han. Jadi, sahabat-sahabat, ya katém ka ilôn kutem. Oh, ilôn han kutem, ika jih han item, ilôn pih han kutem. Ha. Jadi, ngon Allah lagèe nyan. Ha, malah, ha, meunyoe geutanyoe baik deungon Allah, Allah hana teuh gambarkan keubaikan Allah keu tanyoe. Tapi kalau jahat, syadidul, ha, jangan hai tagambarkan azab. Jadi tergantung. Meunyoe tanyoe baik, bersikap baik dengan Allah, nyan hai tabayangkan keubaikan Allah keu tanyoe. Tapi nyoe bersikap jahat, juga azab Allah syadid. Hai tanggong. Jadi tinggai lagèe nyan mantong. Ha, ya. Hinoe-hinoe. Gata tacintai lôn jameun, maka lôn, lôn cintai gata. Lé nyan gata tatinggai lôn, maka, ha, kami juga tinggal kamu. Wa asaina, wa asaitana, fa amhalnaka. Dan engkau maksiat akan kami, maka kami tempokan akan kamu. Ha, biarkan tempo, biarkanlah maksiat. Oh, ka peubuet maksiat, nyan lôn peupreh, peubuet aju. Tapi preh. Hana langsung ada. Ha, asaitana fa amhalnaka. Keupeue tempo? Ha, peubuet aju, peubuet aju. Tapi tunggu saatnya balasan. Ha, tinggai akhirat lé phon maté balasan. Meunyoe inoe ngon corona mantong. Ya, meunan-meunan ju mantong, ha. Satu sabé ubat sapai inoe donya. Tapi nyang beubuet, peupreh, tunggu saat kamu tinggalkan dunia. Fa amhalnaka. Wa in raja'ta ilaina qabilnaka. Dan jika engkau kembali akan kepada kami, kami terima akan kamu. Meunyoe ka gisa basa, teurimong lom. Nyang keuh lagèe nyan konsep. Ah, ya. Belakangi Allah, tinggalkan Allah, Allah geutinggalkan. Menyintai Allah, Allah menyintai hamba. Hamba menyintai Allah, Allah menyintai hamba. Ah. Hamba meninggalkan Allah, Allah tinggalkan hamba. Hamba maksiat kepada Allah, janji. Amhal, neubiarkan lé Allah dan tunggu saat. Zarhum ya'kuluna wa yatamatta'un wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Biarkan mereka yatamatta'un, bersenang-senang. Wa yulhihimul amalu, lheueh nyan tenggelam lam angan-angan, lalo ngon angan-angan. Deuh nyoe, deuh jih, peucrok nyoe, peucrok jih. Lheueh nyoe ka jih. Lalo hinan likot ngon Allah. Fasawfa ya'lamun. Tapi ingat, nanti pada saatnya akan tahu apa itu semua. Baru menyesal. Inoe lalo hana peue-peue, biarkan, biasa mantong. Tapi fasawfa ya'lamun. Tapi meunyoe ka sadar, keumbali lom keu Allah, teurimong lom. Ka woe, ka biet nyoe han lé, oh, teurimong. Ha, begitu baik Allah. Meunyoe geutanyoe, warga keunong peungeuet ka han tapatéh lé. Ha, ka deh, han kupatéh lé. Tapi meunyoe Allah, meunyoe biet lom, biet-biet han lé, teurimong. Wa qala Zunnun Al-Misri. Berkatalah Zunnun Al-Misri rahimahullahu taala, "Inna lillahi ubbadan nasabu asyjaral khataya nasba rawamiqil qulub wa saqquha bima'it taubah fa asmarat nadman wa huznan. Fajunnu min ghairi jununin wa taballadu min ghairi ayyin wala bakamin." Ha. "Wa innahum humul bulagha'ul fusahahul arifuna billah wa rasulih. Tsumma syarabu bi ka'si safa, fawarithu sabra ala tulil bala. Tsumma tawallahat qulubuhum fil malakut, wa jalat afkaruhum baina saraya hujubul jabarut, wastazallu tahta rawaqin nadami, wa qara'u sahifatal khataya, fa aurathu anfusahumul jaz'a, hatta wasalu ila uluwi zuhdi bisalamil war'i, fasta'zabu miraratat tarki lid dunya, wastalanu khusyunatal madja'i, hatta zafaru bihablin najah wa urwatis salamah. Dan berkata Zunnun Al-Misri rahimahullah taala, bahwa sungguh bagi Allah itu beberapa hamba, yang memancang mereka itu akan pohon-pohon kesalahan. Akan pancangan kepada inti-inti segala hati. Rawamiq nyan peue kheun? Intaian keudeh. Tempat mengintai segala hati. Wasaquha bima'it taubah, dan menyeru, mendirus mereka itu akannya hati dengan taubat. Nyang neupeugah peue? Nyang inti keuneuk peugah. Jadi, lam kalangan hamba Allah na hamba-hamba, ye geuhnyan geupeubuet keusalahan dan dosa. Óh lheueh nyan, dosa-dosa nyang geupeubuet nyan seulalu teubayang geuhnyan lam até geuh. Teuingat geuh keu keusalahan nyan. Lam urat-urat até geuhnyan, lam ruang-ruang até geuhnyan nyan peunoh teurasa berdosa. Watée ka brat meurasa lagée nyan, geudirus ngon ie tobat, dudoe bertobat. Maka fa asmarat nadaman wa huznan. Gara-gara dosa nyan watée seulalu teungiang-ngiang di dalam pikeran lam até, dudoe timbul peunyesalan. Meunyeusal, gundah, seudeh teuhadab dosa nyan. Fajunnu min ghairi jununin, maka digilakan akan mereka itu daripada tanpa gila. Sehingga gara-gara geuingat keusalahan nyan lagée ureuëng pungo, lagée sang pungo, begitu brat that mengancam jiwa. Artinya, mempengaruhi jiwa nyan brat that. Gobnyan lagée ureuëng pungo, tapi seubeuna jih kon pungo. Tapi hai geubayangkan peunyesalan di ateueh dosa, stres geuh watée ingat keu dosa nyan. Wa taballadu min ghairi ayyin wala bakmin. Dan bodoh mereka itu. Min ghairi ayyin. Makna ayyin? Teuingat makna ayyin? Hah? Mana bangai di bungut? Leumah. Ayyin nyan ureuëng hana muphom teupeu bangai di mana jih. Ha, mira aire, ayen ureuëng hana geutu'oh peugah haba sapeue na, kana ngeut that. Ureuëng leumah. Ureuëng nyang sangat leumah hana muphom sapeue, kana bodoh, an jahlin. Wala bakamen kon bisu pih. Bisu kon, bangai kon geuh nyan, tapi ka deuh bangai-bangai geuh. Watée geuingat keu desya. Hai ureuëng gadôh carông laju, gadôh keuseunangan sehingga beutôi-beutôi stress geuh ingat keusalahan nyan. Wa innahum humul bulagha'u al-fusaha. Dan bahasa mereka itu, mereka itulah orang yang bulagha dan ureuëng fusaha. Ha. Al-arifuna billah wa rasulih, yang arif mereka itu dengan Allah dan Rasul. Ha, seubeuna jih kon pungo geuh nyan. Kon bangai. Teutapi ureuëng nyang teulalu gundah ngon keusalahan dan desya sehingga timbul peunampilan bak ureuëng laén sang-sang ureuëng pungo nyan, sang-sang ureuëng bangai. Padahai kon, ureuëng nyan adalah ureuëng nyang neubi makrifah lam até lé Allah. Tsumma syarabu bi ka'sis safa, kemudian minum mereka itu dengan gelas yang bersih. Fawarisu sabra ala tulil bala, maka menerima pusaka mereka itu akan kesabaran di ateueh panyang bala. Nyang ubé buet ureuëng nyan ka neubi lé Allah sebab-sebab nyang untuk membuat hati nyan bersih dan suci, sehingga geumiliki kesabaran menghadapi macam cobaan. Kuat ureuëng nyan menghadapi cobaan. Kemudian, memancar tawa lahat yang menyebar ipe até mereka itu di dalam alam malakut. Wajalat afkaruhum, dan berjalan segala pikiran mereka itu di antara rahasia-rahasia hijab jabarut. Padahai ureuëng nyan, hati geuh nyan ka beurada di alam malakut, ka alam mukasyafah, ka u alam laén nyang ubé buet. Teuka lé ureuëng nyoe sang geuh nyan, ureuëng pungo, ureuëng biasa, padahai kon hati geuh nyan ka beurada u alam malakut dan ke dalam rahasia-rahasia Allah. Wastazallu tahta rawaqin nadam, dan berlindung mereka itu di bawah rawaqin, rawaq meutuléh, ha? Nyan bahasa kiasan. Kon arwaq. Rawaq peue arwaq meutuléh? Hah? Rawaq. Peue? Peue? Ya. Dan berlindung mereka itu di bawah serambi-serambi penyesalan. Wa qara'u sahifatal khataya, dan membaca mereka itu akan sahifah kesalahan-kesalahan, yaitu kertas-kertas, ha, lembaran-lembaran kesalahan. Fa aurathu anfusahumul jaz'a, maka mempusakai mereka itu akan diri-diri mereka itu akan takut. Hatta wasalu ila ulwi zuhdi, sehingga sampai mereka itu kepada ketinggian zuhud. Bisulamil wara', dengan tangga wara'. Fasta'zabu miraratat tarki lid dunya. Maka merasa manis mereka itu akan pahit meninggalkan bagi dunia. Wastalanu khusyunatal mad'i, dan menganggap lembut akan kasar tempat tidur. Hatta zafaru bihablin najah, sehingga sukses mereka itu dengan tali kemenangan, wa urwatis salamah, dan tali keselamatan. Ha, jadi nyang geugambarkan penampilan ureuëng nyang taubat. Ureuëng nyang selalu teringat dengan kesalahan. Ha, teringat dengan dosa, menyesal di ateueh kesalahan. Sehingga geutaubat kepada Allah. Ha, watée nyang geutaubat kepada Allah, kondisi geuh nyan lagée ureuëng pungo. Ha, karena beutôi-beutôi ka geuh nyang beurubah komitmen geuh. Ka diibaratkan ka geuna komitmen, ka geupeugah komitmen baru lam kehidupan geuh. Sehingga sikap geuh nyan berbeda dengan sebelum jih. Sehingga taeu geuh nyan lagée ureuëng pungo. Artinya berbeda, hana normal deh galai gob. Kon manusia normal, kon lagée ureuëng-ureuëng biasa-biasa. Aneh dikalon lé gob. Padahai ya ubé buet keuanehan dan gobnyan tampil beda karena makrifah nyang kana lam até, maka gobnyan membuat tampil beda. Hati gobnyan sudah berada di alam malakut, di alam malakut kon lé alam dunia. Gobnyan hana teupeungaruh lé ngon donya nyoe. Sehingga watée nyan gobnyan hijab-hijab nyang ka teubuka. Gobnyan nyang na lam até hanya penyesalan di ateueh kesalahan masa lalu. Ha, sehingga nyan teumakot. Ngon teumakot nyan sehingga zuhud gobnyan. Óh lheueh nyan war'a, sehingga gampang geutahan keupahitan dunia. Duek pahit dunia nyoe gampang, biasa mantong, hana peumasalah lé. Ha, hina ipandang dunia, phét i até ikalon lé gob, tapi bagi gobnyan hana phét lé. Ka gampangan. Sehingga geupeugah, oh, gobnyan teumpat éh nyang kasar nyan leumbot bagi gobnyan, hana masalah. Meunyoe geutanyoe kok brok teumpat éh nyoe hana paih sagai, éh gobnyan beurangkapat paih. Ha, teuka gobnyan. Sehingga ngon nyan kheueh gobnyan dan seulamat. وسرحت أرواحهم في العلا. Ha, dan keluarlah roh-roh mereka itu pada alam yang tinggi. حتى أناخوا في رياض النعيم, sehingga berkeliaran mereka itu, menyebar mereka itu di dalam kebun-kebun syurga yang naim. وخاضوا في الحياة, mereka itu di dalam laut kehidupan. وردموا خنادق الجزع, dan melewati, menghancurkan mereka itu akan khandak-khandak teumakot. Ya, watée dudoe gobnyan hana lé teumakot karena ka berhasil. Nyang teumakot ureuëng nyang seunang-seunang inoe donya. Tapi gobnyan watée dudoe, ék geulewati mandum. Terasa-rasa teumakot inoe dalam ketenangan. وعبروا جسور الهوى, dan melewati mereka itu akan titi-titi hawa nafsu. Ha, arti jih, atra nyang dituntut oleh nafsu, yaitu hawa nafsu gobnyan ka geulewati. Selera-selera nyan ka geutinggalkan mandum, selera nyang umum manusia ka ék geulewati. حتى نزلوا بفناء العلم, sehingga bertempat mereka itu dengan fana ilmu. واستقوا من غدير الحكمة, dan mendirus mereka itu, menuntut dirus mereka itu daripada, bukan, ombak ghadir nyoe aliran yang besar, aliran yang mengalir hikmah. وركبوا سفينة الفطنة, dan mengendara mereka itu akan safinah, bahtera kecerdasan. Bahasa kiasan. Ha, geukias. Bahasa kiasan arti jih meunoe. Ileumé nyang na bagi nyan adalah ileumé nyang ka ngon fana. Hai ka trok fana, maknanya fana nyang keuh, watée kheun fana peue nyan? Ka makrifah. Ha, ka menyatu dalam hati gobnyan Allah. Peue nyang geukalon nyang deuh Allah. Jadi alam nyoe ka fana. Nyang keuh makrifah. Nah, ngon ureuëng nyan ka neubi makrifah lé Allah, sehingga mengalir ileumé-ileumé hikmah lam dada geuh. Nyan ileumé geupeugah ileumé laduni, ileumé ilham, keu ureuëng nyan. Ka bersih hati. Karena hati gobnyan hanya berjalan di alam malakut. Sehingga ureuëng nyang beutôi-beutôi cerdas, وأقلعوا بريح النجاة في بحر السلامة, dan mencabut mereka itu dengan angin kemenangan, kesuksesan di dalam laut keselamatan. Ha. Arti jih meunoe, kesuksesan gobnyan dalam dunia nyoe berjuang bagaikan angin yang mampu menerbangkan gobnyan u dalam laut selamat, keselamatan yang melaut, penuh keselamatan jih. حتى وصلوا إلى رياض الراحة, sehingga sampai mereka itu kepada kebun ketenangan, ومعدن العز, dan gudang kemegahan, والكرامة, dan kemuliaan. Ha. Nyan mandum bahasa-bahasa kiasan Zunnun Al-Misri. Nyang inti keuneuk peugah peue? Ha. Ureuëng-ureuëng nyang berdosa kadang-kadang berubah menjadi manusia-manusia yang sempurna, yang luar biasa. Ha, lagèe istilah tu, jadi, Fudail bin Iyad. Cerita lagèe meurampok, bu meurampok. Meurampok ku nyang meurampok ulung ju. Pokok jih nyang paleng ya ureueng meuniaga keu Fudail bin Iyad. Beupajak ya. Tapi dudoe beutobat. Ha. Geutobat, beutôi-beutôi geutobat. Hai dudoe kiban manjeuet, hai tu ngon uroe nyoe. Nya, itamong lam keulompok para waliullah. Ya, geuaulia dudoe. Nah. Dari kesadarannya. Mantong teukeudi lé Allah. Berarti kon berarti yang sudah baik akan pasti baik sampai akhir. Kon berarti yang sudah jahat pasti jahat sampai akhir. Na ureueng nyang baik berasal dari yang tidak baik. Juga na ureueng yang tidak baik berasal dari baik. Taubat adalah pintu untuk keluar dari yang tidak baik menjadi baik. Buka pintu tobat. Mau jadi baik? Ha, nyoe pat pintu jih, pintu masuk. Tamong gerbang nyan, tamong jalan nyan ada nyan. Nah. فهذه القدر كاف في بيان أن كل توبة صحيحة فمقبولة لا محالة. Maka ini kadar yang memada pada penjelasan, bahwa sungguh setiap taubat yang sahih, maka diterimakan, tidak boleh tidak. Keusimpulan jih, inoe penjelasan nyang ka na u likot, apabila taubat nyan beutôi-beutôi seb syarat dan rukun dan menjadi kategori taubat yang sahih, yang sah, pasti diterima. Dan taubat yang sahih sebagai itu tanda bahwa taubat nyan diterima. Meunyoe hana diterima, han seb syarat ngon rukun. Gata tobat pura-pura aja mantong meunan, toh siteungoh-siteungoh, han item sempurna. Ha, kaji nyan, wallahu a'lam. Terima kasih kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah. Selanjutnya, kita tamong dalam sesi tanya jawab. Pada gurée-gurée yang ingin teumanyong, kamoe persilakan. Apa deh? Nah, hana pun ka beres, jadinya mati. Hana. Nah. Hana pertanyaan. Oh, iya. Hana. Radio pih hana udép, kemudian internet pih macet ya. Oh, benar. Macet internet. Ayo. Allahu a'lam bishawab, ilaihi marji ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.